Isoko, greetings to you, everyone. I want to sing a song from Isoko in book 307. Ole Isoko nore baisa bile. If you so my asamare evaba oyo mana. Rivieswa wamadele wavo amaretawo yomawo egalipopi ogene osemare. Jesu ivye re avroma wavaria no mako wakakero maizapana wa maide uye noria kiriagba enu Reana vreona eziari ife moze wakoma okakora reuyoyo vaevama bade maria pabobi no mawo evare nana marewo uvye de Amen. Isoko to the world.